Ya, bon. Setu klasket hon eus lakaat... Enfin, me zo skolaerez ba skol publik Monaozouf ha Simon zo ba Molan, skol Kergili. Ha klasket hon eus lakaat ar pezh a oa pozitivel 'vidomp keñver ar skolioù duyezhek publik hag ar pezh a oa negativel, enfin, ya, pezh oa da wellaat. Ya. Bon, muioc'h a draoù negativel a zo, met bon. Setu pezh hon eus lâret a oa plijus memes tra oa kalz skolioù er vro. Hag aze oa danvez da sevel raktresoù tre ar skolioù hag a-drugarez da Ti ar Vro hag enfin memes raktres, enfin bez zo ur bern raktresoù a zo evit bodañ ar skolidi. Pezh hon eus lakaet ar Redadeg, Taol-kurun, sinema e brezhoneg, al liamm CM2 Pervet, Kan ar Bobl, Fest ar Vugale, Priz ar Vugale, enfin ur bern abegoù a zo da lakaat ar vugale d'en em welet. Hag an dra-mañ a zo a-bouez da welet ez eus ba bugale all enfin, o teskiñ brezhoneg er gumun a zo kichen. Hag ez eus ivez digarezioù da gaozeal brezhoneg maez deus ar skol gant kontadennoù ba d'ar Sadorn, enfin alies vez kontadennoù brezhonek, abadennoù, ba setu abegoù da gaozeal brezhoneg maez deus ar skol ivez. Pezh hon eus kaet oa ya, un nebeud eus tud ar vugale a glask deskiñ brezhoneg hag an dra-mañ a zo plijus. Bon, n'eus ket kalz, met a-wechoù, enfin, ba Kervilin da skouer oa nebeud tud a oa mennet gant ar brezhoneg. Ha mod all memes tra pezh a zo mat e, enfin, tud ar vugale o deus fiziañs memes tra ennomp hag int zo kontant bras da welet e vez desket brezhoneg gant o bugale hag enfin, an dud a zo kontant pa vez kaozeet brezhoneg 'ba ar gêr da skouer gant ar vugale. Bon, setu an dra-mañ 'vel a redomp alies quoi. Ha pezh 'meus, enfin, pezh 'moa c'hoant da lâret ivez, enfin, da skouer me 'ba skol Monaozoù pe ur skol, enfin, ur bern bugale a zo hag aze ar, enfin, daou glas divyezhek a zo hag ez eus, enfin, ur seurt familh omp un tammig barzh ar skol hag ur spered familh zo etre ar skolidi hag vraiment zo plijus. Setu hag bon, ar pezh a zo negativel, met bon, an dra-mañ n'eo ket tre war bro Kemperle, met me gav din ur gudenn a zo evit tout ar skolioù divyezhek e pa vez diaezamantoù er skol gant ar skolidi, e ben e vez diouzhtu lakaet war chouk ar brezhoneg, an diaesterioù vez lakaet war chouk ar brezhoneg, ha setu diouzhtu vez, enfin, evit ar familhoù, an diskoulm a zo lakaat ar vugale da vont en un hentenn unyezhek. Ha bon, ba, evit gwir n'eo ket ar brezhoneg a plant an diaesterioù, met an diaesterioù disheñvel deus ar brezhoneg, met bon, mod-se enfin, un diskoulm evit an dud quoi, cheñch hentenn. Ha pezh hon eus ivez bet meur a wech enfin, an ortofonourien, enfin, pa vez bugale o vont da welet an ortofonourien maez eus ar skol, e vez diouzhtu lakaet ar gaoz war ar brezhoneg hag an ortofonourien a lâr diouzhtu e ranker cheñch hentenn peogwir, enfin, setu. Met dre ma ne ouiont ket peseurt mod e ya an traoù ba'r c'hlas ha tout. Marteze ivez pezh en deus c'hoant an dud da glevet e pas klevout des marteze. Setu bon, an dra-mañ n'eo ket, enfin, n'eo ket desk evidomp. Pezh hon eus lakaet ivez e oa diaes kaout tud nevez er skolioù-mamm peogwir ba an dra-mañ a c'hell dipant deus ur bern traoù, met a-wechoù ar c'hehentiñ, enfin la communication a zo diaes ba an ti-kêr ne oar ket tre peseurt mod e ya an traoù barzh ar c'hlasoù divyezhek, setu diaes da zisplegañ d'ar familh nevez o tont o deus c'hoant da c'hoût. Hag a-wechoù ar rener a zo kentoc'h troet war ar fed ba boueta an hentenn unyezhek, setu ba vez leusket an enfin, hervez ivez an discours quoi vez graet gant pe an ti-kêr pe ar renerien. Setu hag enfin setu ba n'eo ket aes kaout bugale nevez da evit boueta. boueta ar skolioù, met an dra-mañ zo heñvel ivez hag Diwan, enfin, boutin vintin. Hag bon, ar gudenn vras a zo memes tra, enfin, evit ar skolioù divyezhek a zo ba tremen e c'hwec'hvet. Aze, enfin, komz a ran deus ma skol, met aze ar re CM2 a ya an holl a ya ba skolaj unyezhek e Banaleg oc'h ober un eurvezh brezhoneg bep sul, met n'eo ket trawalc'h evit enfin, derc'hel gant ar brezhoneg ha setu, enfin, pezh a hon eus merzet e oa e vez kollet ba brezhoneg diouzhtu quoi. Enfin, goude daou vloaz hep kaozeal brezhoneg, vez kollet tout ba kompren, kaozeal, enfin, setu ne ya ket n'eo ket n'eo ket peogwir vez desket pas tout ar enfin betek ar CM2 e vo dalc'het ar barregezhioù goude mez mez ar skolaj an dra-mañ, enfin, aze sklaer e splann e ranker enfin, pleustriñ kaozeal evit derc'hel gant ar yezh quoi. Ha setu ya goude, enfin, fin ar CM2 e ya un tammig youl ar skolidi war zigrest e-keñver ar brezhoneg. Mais setu hag ya pezh on oa lakaet ivez memes tra e e aze enfin pa vez kudennoù gant ar skolidi e vez un doare un tammig marc'had d'ober gant tud ar vugale. Ah bon bah ne ya ket mat barzh ar c'hlas amañ, bah mont a rimp e un yezhek ha setu enfin ya un tammig evel d'ur marc'had eo quoi pe pa ne ya ket e du yezhek e vez diouzhtu lakaet er yezhek. Setu ah ya hag an dud dre vras o deus aon da enfin, da chom hep kompren evit sikour o bugale, evit al labour-noz ha tud hag an dra-mañ a zo un dalc'h memes tra. Enfin, ur bern tud a lâr deomp, ah mais moi je parle pas breton donc enfin, donc ça m'intéresse pas, mais benn ar fin ba ar vugale teu a-benn da d'ober al labour-noz memes ma ne vez ket, enfin, ne vez ket komzet, ne c'hell ket, ne c'hellont ket bezañ sikouret gant an dud quoi. Enfin, ar skolaerien a ra an traoù evit ma c'hellfe ar vugale labourat o hent.